Man mbola tsara tsika jiaby, joky vonjy, jokin'olo jiaby. Raha volagniko niany ty, aloka ivolagna manao 10 mialatsigny tsy manotogny ny sasany. Velako tsigny leka mambolany fa za ivolambolagna le toetoetry ny fomba mifanao ny faritry jiaby. Voalohany mila haintsika, mila mafantatra anthropologie latsika, alonatsika ifandamigny sy handinika raha ny Madagasikara ty. Fotony zegny raha vena problème isanandro. Ya, dikan'zegny zegny zone raha tiako azavaigna amitsika ito. Ifaritry jiaby samy managna toetra anazy ny olo avy mifaritry. Satria tsika mivolagna dimpoka. Fagnavakavagna. Ataoko ohatra amitsika zegny. Exemple, agnana dipoko atsika. Olo jiaby fa metisy. Zanak'andriva ty fa nanaitra aminay agny. Zay avy mifaritry mipetraka eto. Ka fa mohatra 10 taogno ty mambe 10 taogno mipetraka eto fa mahazo jerin'olo eto antsasany. Anao tsy mahazo jerin'olo eto anao tsy tara tafipetraka Tananarivo eto. Ary na ny olo avy ty mipetraka agny fa managna jerin'olo agny koa. Zao ny toetran'olo avy mifaritry. Tampony ka fa mijerin'olo avy Tiliara. Ny olo avy Tiliara, Avatsimo. Ce sont des guerriers. Olo tia miady. Olo tia miady ary tsy magneky ribribegny. Raha farany alon'olo avy Tiliara mba nisigny de ribribenao. Izy ka zare fô tsika ty tsy resin'ny vazaha. Misy solelaka madinidiniky tambadiky tao zay natonga tsika nandivosiny vazaha zisika aminjiky. Ary mbola nivosiny vazaha zisika aminjiky fô. Fô olo avy Tiliara, sidy tsy azonao ribribegny. Mila haintsika edy zegny edy. Ny olo avy avaratra, farana avaratra agny. Diego Biva fô tsy tia miady. Ka fa tandatsadra Diego fa tsy namanao day. Raha ka fiadivagna be Diego fa tsy nanao zay nagnanaovan'olo olo Diego karaha olo tia misolelaka tsy ekaiky zay fa izy ndraiky tsy zegny. Fa olo Diego vava fô be fa tsy tia miady famono mandatsadra zegny. Ary malefidra ela ny feran'ny Diego io. Ela ny feran'ny Diego io. Zare mitaregny tsy misy valiny fô. Antinaiky fa misy valiny izy atoato. Zegny ny toetran'olo avy Diego. Zegny. Tia miady raha, tia mimaly, mimbolagna wa vava be fa izy ka fa ady. Zegny mahatonga misy olo mpitondra fanjakagna avy Diego. Tsisy raha vita izy ka fa mifitondragna koa zaveo. Ka fiadidivagna izy fa malemy fa fandimby take. Zegny tsy fagnamezantsika fa mivolagna raha marigny halan'olo zegny fa tsy magnino. Fô izy manjary voagna aby jiaby. Ny olo avy Tamatavy, olo avy Tamatavy, ataoko province Tamatavy, leka avy Mananara Marantsitragny mandeha jusqu'à Sainte-Marie, mandeha jusqu'à Manoro, agny Sianaka jiaby Moramanga agny jusqu'à mahazo Vatomandry. Olo toetran'olo avy Tamatavy, olo malemy fô, tsotra. Fa tia mitady vola-Zagnahary. Ny manafo akagny, vola fô mirikarika manafo tao misy banque milliardaire maro agny tady vola fô. Magnano café, magnano jirofo, magnano entrepreneur, magnano ino. Zare tsy tia hitanao mba mitavitavandra hoe hagnano jombily ny lalainy fô. Ny viavy vola fô. Ka fa misy ty. Zegny tsy haiko na tafitsarina raha fa nivy olo ny Tamatavy de tia vola. Matetika volagnindirina viavy ny Tamatavy vola fô. Zafady aty zany volagny zegny. Zafady fonako. Vola fô. Tady vola zare tsy malakoragna olo malemy fô. Olo tsy tia moaroaro fa na zare tomaizin-jare bola avy Diego magnano balaoasy pora. Balaoasy Diego. Fa ataon'olo raha fomoezana. Olo avy Diego zany ty velogny ty. Fa ny Tamatavy tsy magnanjanjare raha zogna vola fa isanjare loha. Hiditra tsika amin'ny Mazenga. Kalizy fô niny Mazenga raha mikalizy fô. Olo avy Mazenga tia mikalizy. Mazenga raha saika roa hely. Misy ny faritry Sofia. Faritry Sofia misy tsy miety. Fa ny Sofia ny faritry tsy miety amin'ny Sofia olo maro mahay.
azadigna fa olo avy mandry tsara ny tondro Madagasikara olo mahay manampahaizana mianatra zegny ataon'olo avy faritry Sofia fony avy mazenga amin'ny faritra fa bekalizé io tsy magneky volombolagna no raka tonga de mifamatra maloza malakonigny maloza vakezy magnano oui zay raha misy positif aby zegny olo mazenga tsy vandevandesana amin'ny raka ty to fa tonga ma jereko maniteko tsy olo hay la olo ty ma ambela ma zegny ataondre mila hitanjare preuve ndraha zare vake magneky bekalizy misy côté positif misy côté négatif idry koa tsika amin'olo avy fianarantsoa soa mady io la ba fianarantsoa ka mbola misy olo intelligent olo fianarantsoa no voalohany io tsy resiny merigny zany kôkô zagnahary ary mianatra anao mikoragna amin'ny Betsileo regninao tsirabe fa misy raisonnement ary ny olo tsy nianatra aminjare mandeha mivarotra erany Madagasikara ty feno zare zany négatif misy positif misy ny Antananarivo adimpoko volagnina andrisanandro hitanao olo vavaratra olo avy côtier magnano ty adipoko olo côtier tsy magnavakavaka izy ka magnavakavaka olo amin'ny côtier ipivary mandeha avy feno akagny efa nahazo problème na mitanagna ela andapagny fa misy association Zanikarivo zay fa 10 mahery regny agnatin'ny association tsara misy problème ary ny olo avy Tananarivo mipetraka aminay agny efa mahazo toetranay ny olo avy amin'ny sisiny mipetraka eto efa mahazo toetrany Tananarivo atozy tapeketo 10 taogna igny efa métis batsika jiaby métis toetry fa nda tiako volagna amin'ny Tananarivo magnano nareo avy amin'ny sisiny miteraka dipoko voalohany maloha i président Mikael ka magnavakavaka edy i raha maventy be resaka ny i panneau solaire tsy haiko firy mégawatt izy fa tsy nataony teto fa nandesinagny fa andeha atao aketo raha tombontso nandeha Tananarivo ny raha aminandreto jiro amintsika Tananarivo eto fa manomboky mandeha fa manomboky milamigny any province mbola tsisy raha milamigny tsara be magnavakavaka izy keny nandeha tataony aloha za maloha président Mikael tsy magnavaka zegny fahitako azy tsy magnavaka ary fagnavakavagna zegny raha tsy mety zegny andre Tananarivo mba dinina andre Tananarivo tele di nandre fogna misy zanikandriagna misy andevo misy taranikahova andre eto mahay zany fa zay agny tsisy zay aminay agny ka fa olombelogna afaka mitondra fa afaka magnano chef de raison afaka fahaizagna nazy compétence nazy fa zagny fa eto na mahaiza andre eto magnavakavaka misy olo mahinty andre eto mahay magnavakavaka misy olo tsy haiko zanakino tsy mahazo mitondra ka fa zanaka ray ihany zanaka foko magnanjo ke andre zany tsy agnavakavaka zay avagny misy fagnavakavagna fa zany tsy tambagna antsika iavance tsy tambagna antsika iava tsy tambagna antsika ifampi-comprendre misy raha marara amin'olo avy amin'ny sisiny mahatonga zare mitrehitre zany zanak'olo avy amin'ny sisiny tonga eto managna diplôme tsy mahita asa mety ho défaut-ny zaza mety ho défaut-n'le fomba fitondrasana ny passeport avy amin'ny sisiny agny eto fa magnano azy tsy haiko iny technique na ino faisabilité fa marary fon'olo tsy haiko tsy confirmé ko ty fa na malaka diplôme BPC tsy confirmé ko ty fa karaha mbola Tananarivo zany malagasy olo maventy ny volagny taminah ny ristourny raha hagny ndraiky edy mandeha ty jiaby vakeva ty mampirorogno azy zay ndraiky haiko zany mbola izy fagnamboaragna fa izany mbako mampimenimenigny olo i fa tokony manomboko zahagny raha zany fa tsisy edy raha jiaby volagniny fa tsy raha dimpoko fa raha volagniny zegny tsy mety olo ka fa mipetraka Tananarivo roapolo taogna efa mahazo toetran'olo eto tsy tiako zany hoy sy adipoko zany zegny viza magnazava ny toetran'olo olo fankahay tsy miady mila mifampi-comprendre mila mahay fa tsika samy malagasy fa aza magnilikilok'olo aza mivolagna andre olo magnintiny andre olo fotsy hainay zay ty managna fomba hafa tsy mitovy amin'ny fomba eto fa mifandihizagna anay hafa fa igny izy raisonnement anay hafa fa igny izy ale mifandehatra mifampi-comprendre ino mo naviany raha zany tsy miady edy atsika mifampitandrigny mifagnaja mifampi-comprendre zoko vonjy zokon'olo jiaby